ꯂꯥꯌꯦꯡꯖꯔꯤ BP ꯁ꯭ꯇꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡꯈꯥꯗ ꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯆꯤꯛꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕ ꯍꯛꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯅꯥꯕ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯅꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯊꯕꯥꯛ ꯅꯥꯕ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯖꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯩꯔꯣꯛ ꯄꯥꯔꯠ 1 ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯀꯣꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯑꯆꯧꯗ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯍꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ 6009-753448 ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ 6009-753448 ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯁꯄꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯄꯦꯛ ꯑꯃ ꯐꯤꯂꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯍꯧꯕ ꯁꯨꯔꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯣꯜꯕꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ ꯔꯟꯖꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯒꯣꯜꯕꯣꯏ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯗꯤꯔꯦꯛꯁꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ Nushi hai bawa hai si bukayam lu bawa hai no Nushi hai bawa hai si bukayam lu bawa hai no Na chindu nai bu Nushi hai na hai ba namdriba Wahai dunni mamal yamna lairiba Wahai dunni hai ba luriba Yichil sina nangondo Nungsi hai na hai ba namdriba Nushi hai bawa hai si bukayam lu bawa hai no Nushi hai bawa hai si bukayam lu bawa hai no Na chindu nai bu Nushi hai na hai ba namdriba Hai ba namdriba
ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤꯠꯆꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯠꯆꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯊꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯟꯕꯥꯊꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯣ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯗꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯍꯧꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯦꯖꯦ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯥꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁ ꯑꯦꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯗꯔꯥ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯣ ꯑꯉꯧꯕ ꯏꯇꯧꯁꯦ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯨꯝꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯎ nangna humduna pukro kalava nong lay sa funa love krasano nang ay
ꯃꯁꯛꯈꯪꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯒꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯈꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯆꯩꯅꯐꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯖꯕꯅꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯨ ꯇꯣꯡꯅ ꯀꯨꯠꯄ ꯇꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯏꯪ ꯇꯞꯂ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤꯕ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯀꯣ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ ꯄ꯭ꯔꯗꯤꯞ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯟꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯩꯔꯥꯡꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ Wahai ing tapla khonje wahai kaina tengtha puriva wahai marol thoktra matau gumlawa makhol thokta leiriva wahang dugi paukhum sufangda tumin ngakjawa ithanta hairiva thamoina singi marakta lairi varaketnava chamlava nangi thamoi laliva aigi wakhal ani sigi marakta lairi varaketnava
Kufet kafet ngaliwa Minok tugi shaktam na Kayam kuina otli gawa Nangi mai kayena Yengna kapli Wahai karasi matangdi Phong lavadi khana khana Sinthakiva nangi pirang Sinthariva aigi pirang Ani sigi marakta Lairi varaketnava Jamlava nangi thamoi laliva Aigi wakhal Ani sigi marakta Lairi varaketnava Thaje thawan lengda lepli upal tumin lengda hongli valai chil ithanta hairi va thamoi na wahai tarudrava nangi wahai singi marakta lairi varaketna va jamlava nangi thamoi laliva Ani sigi marakta Lairi varaketnava Lairi varaketnava Lairi varaketnava Mathangda lokachari Pizza One film asidagi Sori Senzam gi khonjel da sakli be sai ni segai ra thamoi gi machit singche haina sehuri be sai Romi Maitei gi mayek da Sori Senzam masamangna music direction pibiri be sai ni tamina se khudol tamsage Gai ra thamoi gi machet singdem Susinu na lay ho re nung siba Wakat pasungam la rui da chimba se Kari gi fortune bi ramle na khutna Se gai ra thamoi gi machet singdem Susindu na lay ho re nung siba Wakat pasungam la rui da chimba se Kari gi fortune bi ramle na khutna Terit lak hau katanaba hing na phumjin di ramle ai git thajaba mapuk terit lak hau katanaba hing na phumjin di ramle ai git thajaba tan goi ta na chakhi na bau mai nung
sindiram le nungsiba Tangoi ta na chaki na ba May nung nang sindiram le nungsiba May nung dalang sindire nungsiba Segay na thamoygi machet singdeng Susindu at layhaw rin nungsiba Wakat pasungam laroy jimbase Karigi fortune birakling at kunan Fangdanaba Malim atiya anise Laita laika olam lo Nang unong siba fangdanaba Nang butiba fangdanaba Malim atiya anise Laita laika olam lo Nang bunong siba fangdanaba Piram lo yay fatau ja Thau do nung olo hay na Piram lo yay fatau ja Say, Karigi fortune birakling at kunan Mathang dalawkhatjari lapthokhraba nangbu ningsingduna leire ngasisu kauba ngamdare aina asumna sehaubai saini saisaklibasing diarik athokpam amadi lanchenbi khudol tamjagi sei miyam puna taminase ningsingduna leire ngasisu lapthokhraba nangbu ningsingduna leire ngasisu kaubasu ngamdare aina khallonu yadare wakhal utlare haukraba thaudoksina kaubasu ngamdare aina khallonu yadare wakhal utlare haukraba
you know that I got you. But I'm never gonna see ya, cause you treat me like a stranger. But I promise never lose ya. Now my life become worse when you leave me, girl. And I never ever thought that I would change my mind, girl. Only wanna do and I only wanna wait this baby girl to become my call. You are the one that girl I love the most. Just wanna hold it, I wanna be cool. Can't even bury no how could be like this. Hurting me all this time, gotta be lost. Gotta be the one, gotta be the best, gotta be my queen, gotta be your next. And always, every day I'm looking at a photo, thinking para pas, gotta be the minute when I saw you with you. After that, I'm gonna check out the photo under my pillow, I'm gonna look, gonna kiss again, cry, I'm gonna with my heart. Never wanna be alone, but she made it. Even love you when I suffer, but it's okay. I don't wanna tell me to break up, tell another, but I never throw looking to the outer bitch. Ay. But I never throw looking to the outer bitch. Why do not the chalk, do not the lady hold again. Nangi ay for no one ever hide it. Chat karo, talk karo, lalo amutan. Isindaba, oyo, nangi pusi lapira. ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯕꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯁꯄꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯒꯤꯠ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯔꯤꯗꯝ ꯊꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯩꯍꯧꯕ ꯑꯥꯔꯕꯤꯟ ꯑꯦꯁꯀꯤ ꯃꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯂꯇꯥ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯣꯖꯤꯠ ꯕꯥꯕꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯥꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ
ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯦ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯖꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯖꯅꯕꯊꯃꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯣꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯞꯆꯅꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ 사갔노마 와칼나 까이르디 나라카노 여러 미랑세 분시게 하루이바 누시와니 낭나 까리기 칸디디 나학나 ताइबंग पुम्बा काउरगा नंगबु ningsinghalले asumna asum karamna faurakiba khanghaude nungsiduna leiramle thamoina thamoina haijari nungsilakse punsigi oizage punsigi oizage nangse kanada sauruni nungsiba phangdaga kainavai mai chakto khangjaba tavani na thanata yengja holotuna tuminna wajero kapjero chakjero na thanta matik chadaba lairaba rangdi wajero chakjero kapjero nandi ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ